Narua Weru FM ni ukungwira miaka 7 ya kwithira iri ruone kameme iji, iria yarugurirwe mwaka jwa 2017, niumbite gutamba bukatha na kinya kwaramia mathagu jayo na gukinyira antu kinya oome ya Miru. Ni umbani buria bwijanitie na kwirutaniria bukatha kwa atangazaji ba kameme iu na kinya ugwe mutegeri na muthikiria ni kwithirwa utwigikite. Morgan Mwiti na gututariria rugono rwa redio iji ya Weru FM. Kuuma mweri jwa 7 mwaka jwa 2017, riria kwari na mundu na mpio kathetune ka Mumiru, kameme ya Weru FM ni yejire iratharia Weru na kurita Mumiru mundune jau Kenya na Kenya. Kuuma riu, Weru FM nithirite na ipindi mwanki mwanki bia gukuthomithia, gukumenyithia, gukwa mwago, amwe na mawega jangi nkuruki. Ipindi bia Weru FM ni amwe na Tutharimwe, iria iretagwa ni Makena Matiri, kuuma thaa 10 cia rukiri mwanka thaa 1 cia rukiri, Chanchamuka, iria iretagwa ni Karimi County, Martin Gichungi Odula na Mukuru Ntothambura, kwambiria thaa 1 cia rukiri mwanka thaa 4, Tuthunkume, iria iretagwa ni Munene Gitonga o Kagwi, kwambiria thaa 4 cia rukiri mwanka thaa 7, Tuburuke, iria iretagwa ni MC Tash na DJ Ale Kings, kwambiria thaa 7 cia muthenya mwanka thaa 10 cia ugoro, Nyontoka, iria iretagwa ni Mwenda H the Pilot, kwambiria thaa 10 cia ugoro mwanka thaa 1 cia ugoro, Reggae Mania, iria iretagwa ni Captain Godi the Patron na DJ Tush Untamed, kwambiria thaa 1 cia ugoro mwanka thaa 3 cia utuku, na Mantu Kimenchu, iria iretagwa ni Christine Wanjeru, kuuma thaa 4 mwanka thaa 6 cia utuku. Amwe na jaja jonthe, Weru FM kwa miaka iu 7 nithirite ikiumara mono, na aria atangazaji betu bethiritwe bagicemania na mashabiki na athikiria bao konene cionthe kathetune ka Mumiru, kuuma Thuchi mwanka Ntunyiri. Bubu i mono mono kiri mambura ja gukungwira mbathinde cia Weru FM au kabere, na kinya gucemania, kuromba na kuthathayia Mwathani amwe na Akristo ntere mwanya mwanya cia Miru na Tharaka Nithi. Wapi kelele ya Weru FM? Wapi kelele ya Weru FM tena? Haya, hapo. Haya, tuko hapo. Happy birthday to you, Weru FM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ni ya Weru. Happy birthday to you. Weru FM nithirite iri mustarine jwa mbere kiri gukiria na gukuria iheo mwanya mwanya bia Miru ja wini. Aria twithirite tukigwatanira na aini kathumba ba Miru kenda gukundia muthikiria mwago uria kubatere. Me no want no talk, me want employment. Me say no waste time, me want. Me no talk, no promises. Nkuruki, itwithirite tukigwatanira na clients betu babaingi, baria twithirite tukiritaniria nabo ngugi. Clients baba bainya baria bethirite bagitwitikia ibatetheretie Weru FM gukura na gwita na mbere uria kwagirite. Bungi bwa gitumi ni kumenya atiri, Weru FM na Weru TV ni ciakurire na kwaramia mianka, aria mwakene jwa 2021 Mutongoi TV yaciarirwe na yathingatirwe ni Mutongoi FM ntere cia Kamba, untu buria bututwikithitie nyomba ya nteto namba 1 ntere iji cia Upper Eastern Kenya. Na nandi kagitene gaka Weru FM igikungwira miaka 7 ya kurita Mumiru mundune, itugugwikira wirane bwa gwitania nagwe ikinya gwa ikinya gutigira ugukara uria kwagirite. Happy birthday Weru FM. Morgan Mwiti, Weru Njuma, kuma studio cha Weru FM.